Usanang kasabon, usanang hari Sabat kumadatid insanan, tumbayaan ako dot ang lidas toko sa ira dot nakasuwang di taon 2022. Ikom si kahantu kaswaban do Sabat tabay no, miagalid dit na impunan dati naraitan toko dot kaimpun kagutit kaisisan dati sumambayang got kaswabon. Ikalansanan da alumi sa piramutan tu ay manja-manja kapiho lain do hitid dahiti. Ay full bar nga minturog mat ay pamamanawilot ay nuno na pait harohot karay to internet. Jadi kalansanan dot nalingasan day si dit santo tuong diti no alumis dan da piramutan dot saninaruh diti kay sisan dati dot kaswaban bay no. Kano misisa ta kapad isuang samayang. Kinarahingan asundu isuang kerajaan sorga konsi kau dot kaswaban Sabat diti katilambus kagoy haid kapagyampay maya diti kay sisan dot sumambayang kaswabon ikalansanan dot ang alumis kayong kakoton dahay kayonon kaway andahay gisambot ino po'y aray tandahay nga kanud korikot tatamudon nagi kanu dot papoy sa makdahay kumadya. Tinasambayang dahay isuang ran Tuhan Yesus. Amen. Kainsan po maburas ako sa ng kaswabon kumadatid insanan patumbayaan ako dot ay iyo kayo nga langadon dot kapag yampay manikid kaswabon montok no po doho di mo nang boras nga iyo diharo naidu iyo diharo okurang dot sayrad ay soot panambarasan da sa linay dot turu tadaw. Puji Tuhan kaswabon na bay no kano tokod kapag yampay kagu ay tulo na pod panambarasan dati bay no nga mangonsikaw. Atumbayan ako da insanan takon po nga haro kapuri mananilot kamoy na mangonsikaw. Monta ka kapasiyan dati sa ninaro 2002 na po daw misa di taon nakatalib. Atumbayan ako dot ay agumo na nawayaan to ko magisusuway no po. Magisusuway no po. Haro nagi ikay mayaan dati harahit dati korohian haro nagi makipipiyo to kadad aiso nunut awayaan no miagal di taon no bay no ilo na dangay kaginawaan nga dati. Montok na pod Dusun Ministry sa ninarod taon 2002 na po daw miso nga pinempun dati di 1 hari bulan 2 2021. Kamoyan na po nga karikot ta na po di kini anda taon talo na po daw miso tulan ko po daw 2002 na po daw miso dan ugya ribu da dusun akon kariyong ka ribu dua riyong na po daw miso nga ay intangan ta na po di hom puji Tuhan tu nakarikot ta kod sa linay dot hopo daw miso tulan sambulan po daw po daw duwag tano di man rikot ta hopo daw 2 tulan dat taon na bay no. Kadi mangimbulay
iso na pohot ay cabaran da tagayo nga iti na musik kakasuabon. Tok o juta o riyong jadi ribu nunu di elda riyong na pa nga juta ki. Oh. Sa kirapyad suab takod a posik nga memang ga iso na pa cabaran nga musik kasuabon. Atumbayan ako dat ay haro hibagya pisuayan takot ti ba? Miagal na pod ako nga musik, mangisaw-ngisaw mato, milo hipaylatan, milo hipainting kulupot, paingirikaw, paingkakat, manaw-panaw, maganwano, irin ho kalabihan iti makikinangaw tu paingkurah na pakayanan nga ay ina po hit kaing kokoton da kayo nga milo na po nga right no pondo ka imimbolot tak imimboros matiga milad akon ko paintaran ng kape pairikaw ki milon di kanta manaw panaw bo iya dit kiginawa ako dati di nga misuway-suway matigan dari paingirikaw ko piyo jadi irinon had aposik monsu ko piya monsu nga so kurang-kurang lipatan katampi sa lalangaw. Kurang-kurang lipatan katampi sa kasari langaw lagi. Hirinan da kamoyan dat harati timpu-timpu dat ay tumaguang poposo dia da kay nano maya ditit panambarasan. Siyodop ino pa'y aaramay ti tampinay nga atumbayan ako iri ng tawayan dati sairaan na pod apasik kad binsusuab mangirad pukul 1 ka pukul 2, pukul 3. Kodop ka na pakagod di agat at tumungag apasik ka pukul 3, kodop ka pukul 4, pukul 5 musik kadang-kadang ay arurol man ko di tangkarius ay haron na hikuman orwalan na liyaw nasala ako mato di minodop ka hiri jadi saira na pod ay katali ba panambarasan nga haroy timpo dat siyodop ako'y kadaw kumbali man kumodop ay so na po taguangan di imararaw ay pukul 6 kasabon kodop ang pukul 7 apasik. Nando tulakan nila kamondat koloboy bo. Impira ako din na koloboy sa ninaro taon 2002 na po da miso. Nga pondo kapiyo nuri di. Hara kasarin bagya bohiton na titi sebagai tulun mo. Kadit mamalapis. Halip ya may galidi nga secara pribadi mangungsi kau kukumakin rahingan tu sayra no pod ay magyampay takod isuanggot kay sisan na kasuabon nga ay kanuha ko dot kasiwatan dot belajar boros kinarahingan. Malas ako'y muti ka daw tid mambasa kitab. Nga sayra no pod haro kapag yampayan to ko nga haro dihot ay kasiwatan dot belajar boros kinarahingan. Ako'y papahampit da kayo nga muntok na pod hoom asan sagan ka amo dat belajar boros kinarahingan nga sangkay naay. Ino po hit opanting gahiri nga kanod ay kapangintang nila boros kinarahingan. Iya di dahod asaraw la. Suway kayri harohot kapurimanan tokod kapuriman dahod kapurimanan dot sikaw yadit puas sa ginamo sayra da kanuh tokod kapanahakot ay
susunod tin sasamod kagarason imilod papatungag dot rusod da tulun da suway kuman kuno pa nga samangat kundi ko roh papayong kakat manahakot kekuatan sisiwo umad kombolutan ngai mangiroh dot ay aku nakailoh dot on sikaw tay ko ay nahangkat o ginawa da ko kumakin orengan ko payong kuroh nga inapaday kalansanan kuhom son tabit kapagyampayan ay bulayan dati nga akon nagidad papayong samok da kayo iatid ay sanan kumakin orengan payong kani kadaw ti kamundat kapurimanan sa ninaro panambarasan dati 2021 tumbayaan ako dot nayay no hi kapurimanan to ko di lagi haron no hit ay kairakan to ko haron ay katagadan haron no hit dit ato kay mayaan miagala di tayangan mo hari tayangan dot amo kono ay mayaan nga mintong kay ma haro hit dit haron nag-iitid dit kapanganak yun di kaun sasangi haron no pangay nawayan to ko nga ay isa kagwit kaun sikahan ko to kanu do katutun dot kombolutan ngai hali piah dot kapagi kita turos sa pituros okay. Taon lagi di nakatalibot nakatutun ako di Melbourne yun taon lagi di nakatalib nakatutun ako iya kayo iku ay pamangaran di siya di iya di jadi puji Tuhan tuh tahun 2022 gumu pakaguhit ang tutunan dati na di oliwan nila mangkalahit mantad ko ay kinapagyampayan dati di tahun nakatalib nga gumu di nga ilo istilah do nembulayan nin talangan nga ay santa bidit noretandet asanongom ikaruo la ginawo nga kadada ko popiyad iginawo tumbayaan ako iyo kayo di makikinangaw nga mantad ko kinapagyampayan dati gumu tambalot na tutunan gisamba ka pamonsay nga itakad group WhatsApp group Telegram gumu group gisamdan da group 6 selamat menjalankan doa berantai kumad DM 5 tempo dondo sedang berlangsung mantad po di pukul 6 di sa depan kanihab paingkan lagi kadaw isuanggot kay si sandatid moniki da group nga ay isa berkata alumis sa rad harohot keperluan miagal ko panisiwo haro tumungkiad nga gumuit ay panguhupan mantado kombolutan manahak ko sisiwo right na po ko sukungan sapot right to kausinan hadiah titungkap ngon po di dati gatanga ila titungkap ngay ay panguhupan isuang pelayanan nga aku iri tanom hingga ngaylo nga nawayaan na dati lo nakumbal ta ko minanguhupot ay siaran minanungkap po siaran dat pengkuro mangugadorogon ilang adon to kana ada panambarasan di siya pasar Esincong kalansanan dat titimput tarikot harakago po kayong talangan di siya right ka iti mangugadorogon nakumbal ta ko naging minanguhupot pelayanan dot mumusay gambatan kuno po sila pidi nga ay
nakorikotid 2.000 lebih ikaw wagu minanguhuk toko momolit tinggin nakalabi 6.000 sokongan ako muntakot dusun ministry komoyan na po nga mantad ko ilot tinimungan kay si santo ko ngon na po di imbulayay lo nakalabi na 20.000 puji Tuhan sokongan dati muntak kapalayanan nga sayra na po nakasuang takot 2022 impun na po ti taon di bay no iati na po nga ay kotaguang tokod o gumu at cabaran yoho umiyo kayo tumbaan ako dat monikid dati nga haran na pa nga cabaran secara pribadi yoho ti nga cabaran iti o gumu cabaran na tawayaan nga ay sa namila tako pakuran sa kaduhong kad iri hat awayaan dati panahon na po boh montok do kayo hit ikay na yun nandot nga siriba nangoluyudan okon na po ka oluyudan na walay nga kaday gereja kadaw nga nangoluyudan itinot iso panimpunan dot sayra na po iya di hatimpunan nga payong kukura ta kumadit haran na po yung mandati paindalano lumis timpunan nga kano po dati satu permulaan yang baik ka nga sayra no po di dat miagaliti kinaimpunan taon bayan pengkuro madiri satu permulaan yang baik kok pengkuro ay among ngirad hitid dati ko hila saborong nontok nga itit isoot kantakan dat isa panimpunan dit kaing gorit to bulat tilo bogi ititimpu dat dendo nga patilambus to koy dat ay kawaya itit isa kantakan na panimpunan dat taon dit mencabar kung luyuday to ko po itipot kamoyon dot pangakan-ngakan nga patilambu si kasarid ay sa kasimbanon irim hot ay kapangkalilat ang gatang-gatanggot ay kakamot ako po siyon iri kasari ko panang kirumo ako dit pira-pira hot kamulakan dah iti antakan po di nga haro sulap-sulapon sa yan dilo ngayon ko na tarungak manampipi bujang ina po sarita dila nga pasalo kumawin amo na magido itit karait piro ka piroy di kuo piray kuo ka kadi di sangulon ato koy tumbayaan ako iati na pa kumawin ito iati na pa kumawin ito yung pasadia mantad to ka na 50,000 kasi nakuro tu itigyat right ko ready tontok tinan nga miagali di mamanawi boh kaman ko na pa mamanaw nga asan sa ganta ko idot mo ipapagusa itit gatang-gatanggot kanununuay ino po idilay dom sa kiro kumawin 1,000 ay mangko karikot 1,000 kakawin no paingkuro ko gadi ta kakawin na karabaw nga piro nagiringgit hari 5 no podo ringgit digulu kadin di sangulo no ato koy iati no mo tidi kumawin itim 50,000 na kanto kasyo no kadin ditiso uhang ko di ta kumawin ilo nalot tumbayano ko iti na pa kaumulakan dati mo dandam ilo no iwo kondit katang kabo dilo ay
Paingkuro nu madilet heula. Om, suway tumbayan ako Monterrey so dati, ngayon napasok kayo ag gumunong munta kiti tahun 2002 napadamdua. Mari kari ano mila Korea nila dito bila nga ay kalansanan na ko guli dal okito dati lot kanta-kanta takurid na way an dati dito no nga mimbulain na di ang ginawod ka ano ta kapanangkod mongon sikaw kumakinor rohingan. Paingkuro ka